Sino yung tanaw? Uy, katugo naman eh. Ayan po guys, good morning. Good morning everyone. Happy weekend. Happy Saturday. So ayan po guys, for today's episode, for today's video, samahan niyo po kaming magsasayaw at mag-ehersisyo ngayon ni Papi ngayong Sabado morning. So as usual, nandito kami sa loob ng tindahan pa din. Dito po kami mag-ehersisyo guys. Dahil po mayroon pong electric fan dito. So ayan, samahan niyo po kami mag-ehersisyo. Say good morning to your viewers. Di maghinok-tok. Say good morning to your viewers, iho, and say hello. Sige na, say good morning. Oy, katogon. Na guys, good morning. Hello. Say good morning na, sige na. Ayan, samahan niyo po kaming mag-ehersisyo, magsasayaw ngayong umaga guys. Ngayong Sabado morning, December 20, 2025. Magsayaw mi ni Papi og cha-cha guys. Wa man gamilaing masayaw dire guys, cha-cha ragid guys. Magsayaw si Papi og cha-cha. Lambada, sayaw og cha-cha. Lambada, magsayaw og lambada. Si Papi, cha-cha lambada. Kay katugon si Papi. Katugon si Papi. Katugon si Paping pinangga. Katugon si Papi nga anak. Ang katugon si Papi nga bibi. Love you. Love you. Love you. Love you, mama. Love you. Love you. So, katugon si Papi nga bata. Katugon si Papi nga anak. Katugon ang bata. Katugon si Papi. Katugon ang bata. Katugon si Papi. Magsayaw kami og cha-cha. Ni Papi, magsayaw og cha-cha. Kay love ning Mama Lisa. Si Papi, katugon kaayo. Kay love man ni Mama Lisa. Gandang. Asos. Kay palanggaman. Kay naglove ni Mama. Kay nagdasan. Tan dadan tan dadan tadin dan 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 din dan din tan dadan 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 dan din dan dan taran dan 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 tan dan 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 dan. Love you, I love you. Magsayaw og cha-cha. Ang papi. Magsasayaw og cha-cha. Ang papi ko sayaw. Cha-cha. Ang magsasayaw. Ang mitya. Agay. Ayan po mga palangga, tapos na po kaming nag-ehersisyo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa amin ni Papi guys. Tapos na po kami nag-ehersisyo dito sa loob ng tindahan. Love you all. Happy weekend.